Ma olen Märt ja ma olen loomult probleemilahendaja. Minu jaoks suurte probleemide lahendamiseks vajalikud sõbrad on loodusteadused, inseneeria ja leiutamine. Teemad, mis saavad kokku materjaliteaduses. Mind kannustab suurte asjade tegemine ja ma usun, et väga paljude selliste revolutsiooniliste asjade tuum on teaduses. Võibki öelda, et minu kirg on teaduse ainesest millegi käega katsutava loomine. Üks mõte, mis mind on kummitanud väga pikalt, on see, et meil on vaja materjale ja materjalide tootmistehnoloogiaid, mis ei sõltuks taastumatutest ressurssidest. Kujutage ette korraks maailma, kust on nafta otsa saanud. Sellega koos on kas kadunud või väga kalliks muutunud mitmed plastikud, kütused, tekstiilmaterjalid ja palju muud asjad, mis meid ümbritsevad kogu aeg ja igal pool. Kuidas teha nii, et see üleminek naftamaailmast uude jätkusuutlikumade materjalide maailma ei oleks nii valus? Kõigepealt peab tekkima usk ja teadmine, et uus maailm ei ole kuidagi kehvem ja ei ole kindlasti võimatu. See nõuab suuri teadusinvesteeringuid. Kõige olulisem, ma arvan isegi, on mõttelaad ja muutus, mitmete oluliste eluvaldkondade sisulist koostööd ja kindlasti suuremat nõudlust turu poolt. Nanofiibriliste materjalideni, millega ka praegu oma kaasasutatud ettevõttes Kelatex tegelen, jõudsin ma suuresti juhuse läbi. Küllalt kiiresti sain ma aru nende materjalide potentsiaalist mitmeid globaalseid probleeme lahendada. Selliste materjalide, mis oleks jätkusuutlikud, nende sobivateks lähteaineteks on biopõhised polümerid, nagu gelatiin, kitosan, mitmed vetikatest ja seentest saadavad biopolümerid. Nende materjalidega töötamine keeruline, sest erinevalt sünteetilistest polümeridest, mis on nagu lihtsamad struktuuri mõttes, nad käituvad ettearvamatult. Ja selle tõttu see on ka üks põhjus lisaks hinnale, miks meid igal pool ümbritsevadki sünteetilised materjalid. Palun, põrand, vaip. Nanofiibrid on üks väga huvitav klass materjale. Need on väikesed, peenikesed, inimese juukse karvast 100-1000 korda väikesema läbimõõduga, kiud ehk fiibrid, millel on mitmeid supervõimeid. Esimene supervõime neil on eripind. See tähendab seda, et kui see võtta väike tuts fiibrit, mis kaalub umbes 1 gramm, ja see suuta niimoodi efektiivselt laiali laotada, kogu see pind, mis nendel fiibritel on, katakse 100, isegi rohkem, kuni 1000 ruutmeetrit. Seda efekti ära kasutades on võimalik näiteks väga palju energiat salvestada superkondensaatorites, mida kasutatakse veoautades näiteks või elektriautades, energia väga kiirel salvestamisel. Ja pärast me saame sealt superkondensaatorites selle energia väga kiiresti ka kätte, näiteks kiirendamisel. Teine eriline supervõime nendel nanofiibrilistel materjalidel on nende poorsus. See lubab meil väga väikese materjali kogusega luua efektiivseid vee- ja õhufiltreid. Kolmandaks tooks välja nende mehaanilised omadused. Fiibrilisel kujul on nad palju tugevamad ja elastsemad kui mingil muul kujul. Gelateks siis üks meie põhilisemaid lähteaineid on gelatiin. Kõik te olete ilmselt käes, kodus, koduköögis käes hoidnud gelatiini lehte või pulbrit. See on selline liivias, selline pulber, mitte eriti kuidagi, kuidas sellest mingit nahasarnast asja teha ei saa. Kui seda muuta nanofiibriks, on tulemuseks pehme, painduv, natukene lastne materjal, mis on väga kaugel sellest liivalaadsest pulbrist. See oli üks esimesi samme, et päästa meie maailma, viia meie maailm edasi nafta vabasse maailma.
Maailma püütakse ka päästa näiteks lihatööstust uuendades. Järgmine aasta on valitud restoranides loodetavasti jõudmas laboris kasvatatud liha, nii-öelda vegan liha. Selleks, et see liha maitseks, näeks välja, tunduks hambal samasugune nagu meile kõigile teada tuntud loomne liha, on see vaja kasvatada ekstratsellulaarsel maatriksel. See ekstratsellulaarne maatriks on selline võrk ja struktuur loomsete rakkude vahel. Seda on võimalik ka imiteerida nanofiibritega. Ja just sellepärast, et see liha, see labori liha maitseks ja oleks sama hea nagu päris liha, on see just vaja kasvatada nanofiibrilistel materjalidel. Nanofiibrilised materjalid on tulevik. Superkondensaatorid, kirurgilised maskid, näit nahasarnane tekstiil, need on mõned näited nanofiibrite potentsiaalsetest rakendustest. Haava raviks mõeldud materjalid meditsiinis, nanofiibrid. Koreteks, hingav, veekindel materjal, nanofiibrid. Saate aru küll, mida ma mõtlen. Meie väljatöötatud tehnoloogia nanofiibrite valmistamiseks on lihtsustatud selline. Kõigepealt me alustame lähteaine ehk polümeriga, mille me siis lahustame mingis lahustis, kas see on vees, alkoholis. Siis tulemuseks on meil selline lahus. Lahusest on vaja nüüd venitada kiud. Selleks, et see kiud oleks nii peenike, et kvalifitseeruks nanofiibrite alla, peab vaeva nägema. See jõud, mida me seal rakendame, peab olema tugev. Ja kui me seda fiibrit venitame, siis oluline see, et see lahust auruks. Ja järgi jääks meil ainult see polümerist fiiber. Selle fiibri me korjame kokku, kuumutame ja keerame rulli. Ta on kasutamiseks valmis. See on üks põhjustest, miks Gelateks siis me otsustasime oma fookust nahasarnaselt tekstiililt laiendada tehnoloogiale, sest lihtsalt neid ägedaid, suuri, olulisi asju, mida nanofiibritega teha saab, on lihtsalt nii palju, milleks piirduda ainult ühega. Tean, et üleminek naftamaailmast uude jätkusuutlikumasse maailmasse ei saa toimuda üle, ei mõttelaadi, ei tehnoloogiate poolest. Aga minu jaoks on lootust andev näha, et inimestele ja organisatsioonidele läheb korda, millest ja kuidas asjad meie ümber tehtud on. Seega materjaliteadlaste laual on suur väljakutse, millega nii meie kui ka mitmed muud meeskonnad igapäevaselt tööd teeme. See on suur, see on äge ja see päriselt loeb. Aitäh!